Ami ta Angelica Paris y awe nochi nos ta estrena na Dutch Caribbean TV. Hopi noticia, hopi cos cu abo mester ta na altura di dje. Dinter e desaroyo rondó di eleccion. Kiko nos ke ku elekshon 2020? Unda nos ta bai? Kon nos ta hinka e kosnan den otro? Nos ta papia ku señor Pacheco Römer di Konseho Supremo Elektoral. Anto banda di esei e normal nobo, aviashon, e struktura ku gobièrnu di Kòrsou ke pa nos tin un kuido médiko. Awor ta minister Zita Jesus Leito tin VVRP i e maneho henter e pakete di salubridat. Ta masha hopi kos tin ku nos ke kompartí ku bo awe, pero bo tin ku sintonisá Dutch Caribbean TV pa e notisia pèrfèkt na nivel ku abo a kustumbrá kuné. Tur e dianan aki tabatin hopi kombersashon riba tur loke a pasa den seno di Parlamento di Kòrsou. No sa kon e kuenta i ta hinká den otro. Ken a subi trapi, ken a baha trapi, kua partido a akusá kua partido tin ku a bandoná henter e konstelashon di Parlamento ku nan stul, ku nan asignatura si òf nò. Shahin Elhage mientrastanto tin su huisio sumario ku mester sirbi dia shete di ougùstùs próksimo. Pero kiko nos mes ta buska? Anto unda Kòrsou ke bai ku henter e trayekto di funshonamentu di un parlamento kaminda partidonan ta representantenan di pueblo? Hopi a kuminsá papia kaba riba elekshon 2021, 2021, ku mester tuma lugá na mart. Pero m'a bin papia ku señor Pacheco Römer, ku ta presidente di Konseho Supremo Elektoral. Ban wak kiko mi por haña na informashon pa kompartí ku bo via di Dutch Caribbean TV pa nos tur ta riba un liña di pensamentu ora ku nos papia, anto ku nos tur ta komprondé bon bon kiko ta kiko. Kiko ta e reglanan pa e elekshon tuma lugá, señor Römer? Bueno, ta asina aki ku si bo ta kòrda ta tin elekshon na aprel 2017, dia 28 di aprel. Despues di esei Staten a sinta dia dies di mei òf diesun di mei 2017. Areglo di estado ta bisa ku e parlamento ei Despues di kuater aña tin ku wòrdu ta bin un parlamento nobo. Ta nifiká ku pa dia 11 òf 12 di mei 2021 e parlamento nobo mester sinta. Esei ta nifiká ku bo tin ku tene un elekshon promé ku e fecha ei pa bo por skohe e e miembronan òf e personanan ku tin ku bai den Staten. Ta asina aki ku den luna di mart, si mi no ta ekiboká, februari òf ta mart, e gobièrnu, e Raad van Ministers, a tuma un desishon ku e fecha di elekshon pa 2021 a wòrdu poné na 19 di mart 2021. A base di esei nos komo Konseho Supremo Elektoral a kuminsá hasi e preparashonnan pa organisá e elekshon. Ta asina ku ainda e dekreto gubernamental no a sali, pasobra den e dekreto gubernamental banda di e fecha di elekshon tambe mester stipulá e fecha riba kua e partidonan òf e personanan ku ke bai elekshon por entregá nan nan lista na Konseho Supremo Elektoral. E fecha ei no ta determiná ainda. Ta p'esei Den momento aki ainda mi por bisa nada over di esei. Ta asina si ku ora ku e dekreto gubernamental sali, bo komprendé ku e ta bezig, ta ganando p'e wòrdu firmá dor di gobernador. Ora esei sali, minister di BPD tin ku nombra un Konseho Supremo Elektoral pa bai organisá e elekshon di mart 2021. E punto masha principal ta cu bo tin un ministerio, ke men di un aparato publico cu hendenan aden cu ta experto riba nan tereno. Y como minister bo tin cu sòru pa e blokinan ey ta funshoná i nan ta kana. Anto di mes teniendo bon feeling di kiko ta sosodiendo den kada área, esei ta yuda mi pa mi por hasi mi trabou mas mihó tambe, pa asina ei mi por sòru pa kosnan ta sosodé manera mester ta. I den e kaso aki, e parti di aviashon, bo sa ku pa motibu di e krísis di covid rònt mundu, E área di aviashon ta den un problema hopi serio pasobra no tin sufisiente operashon, bo por bisa. Muchu tiki buelonan rònt mundu tambe. I den nos kaso nos a sera na un sierto momento pa tráfiko aéreo ku esepshon di tráfiko for di for di sierto paisnan. Den momentunan aki nos a habri, kuminsá habri bèk, nos a bisa wèl esnan, esnan di Hulanda ta sigui bini, e nos hendenan i tur hende di ku ta bini for Hulanda lo por bini ku sierto kondishonnan ku a wòrdu poné. Anto bo tin e parti tambe di nos islanan kaminda ku nos a habri e bùbel entre di nos, Kòrsou, Boneiru, Kòrsou, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten. Mientras tanto, pa loke ta trata Sint Maarten, nos a sera bek atrobe, pa motibu ku nos a bisa ku n'e momento ku e islanan hermana aki kuminsá atendé ku paisnan ku ta ku tin un besmetting, un kontagio hopi grandi, ku e ora esei ta nifiká ku e por tin influensha riba e paisnan aki tambe, nos lo sera i ku nos mira ku tin transmishon lokal, Nos lo sera, i esei a sosodé den e kaso di Sint Maarten den momentunan aki. Minister di Meo, Steven Martina, a splika ku e oumento ta na su lugá i ku no por otro manera durante enkuentro ku prensa. Bon, laga mi kuminsá na bisa, ta bo opinion ku ta mal maneho, no nesesariamente mi ta karga e opinion ei, lokual tin ta un realidat. Antes di ta tin un operador p'e refineria bo tabata tin un sinergia. E refineria tabata produci utilidad ke men di aire comprumi, curiente, awa pa dies mil i un producto. Anto gas tabata un producto chikitu p'e. Anto e gastonan ei tabata casi nada. Dor cu no tin operador mas n'e momentonan aki, E gastunan ei mester reflehá nan un kaminda. Anto al final bo tin ke laga nan ser reflehá den e produktonan ku bo ta bende. Ke mende esaki ta un práktika masha masha normal i lokual bo por purba hasi ta wanta e situashon i prefinansiá, pero esei tambe tin su límite i komo tal lokual ta wòrdu presentá aki ta un realidat ku nos ta den. E realidat ta ku n'e momentunan aki no tin operador. E realidat ta tanten ku no tin operador, bo no tin e sinergia ku e gastunan aki por kai otro kaminda. Lokual gobièrnu ta hasi si, ta kon nos por krea un kadena energétiko independiente dje refineria. Mevrouw Diertens, u spreekt met Angelica Paris uit Curaçao. Ja, het is laat, u slaapt al. Maar een vraag. Is het nu wel uiteindelijk afgelopen met de gehele trias tussen Aruba, Bonaire, Bestlanden en Nederland en wat zij moeten krijgen? COVID-19 die blijft nog even hangen. De hele wereld staat op zijn kop met strakke economieën, bezuinigingen. Curaçao is helemaal geen uitzondering. Maar één kopzorg. Onderwijs en gezondheidszorg. Twee ministeries die gewoon niet bestaan op Curaçao. Hoe kunnen wij dit anders oplossen? En het ligt niet alleen aan het geld. Dag Angelica, ik ben op vakantie in Duitsland en ik hoorde je bericht. Ik heb slecht internet hier, maar toch wil ik reageren. Ik ben het met je eens dat we aandacht moeten hebben voor gezondheidszorg, vooral ook preventieve gezondheidszorg en onderwijs. Maar vooral ook psychosociale hulp. Uit het verleden en uit andere crises blijkt dat mensen die het niet, al niet breed hebben, juist vaak de dupe zijn van dit soort uh, uh, crisissen. En daar moeten we dus ook wat aan doen. Dus die psychosociale hulp is wat mij betreft ook heel erg belangrijk. En We blijven gewoon met elkaar samenwerken om het beste er te van maken. Dat betekent geven en nemen, maar wel het goede doen. Dankjewel. Danki na kolega Angelica Paris pa nos informashonnan for di Kòrsou i awor ban pasa pa e pronóstiko di tempu pa Boneiru. Pronóstiko di tempu pa Boneiru djaluna 3 te djamars 4 di ougùstùs 2020. Awe, solo i djamars chèns pa un tiki awaseru leve. Predominantemente leve te parsialmente nublá. E bientu oost ta moderá, 4 BFT, de bes en kuando basta fuerte, 5 BFT. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado Celsius, e temperaptura mínimo mas o ménos 28 grado Celsius. Altura di ola aproksimadamente 1.5 meter, altura di ola válido pa laman grandi. Kerido televidente, di nos parti esaki tabata tur kos pa loke ta trata e notisia estelar di Dutch Caribbean TV pa awe 3 di ougùstùs 2020. Di nos parti nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon, rekordando bo ku bo por like nos riba nos Facebook page, bo por follow nos riba nos Instagram i tambe bo por subscribe riba nos YouTube channel. Di nos parti un felis anochi i bon siman.